Deklarasion? Qu'est-ce que c'est? Si, mo pou touzour enn travayer sosial. Mo pou touzour prezan pou le defavorize, pou dimoun ki bizin mwa. E ti ena loner pou servi sa gouvernman la e mo'nn al ziska bout. Me kouma zot kone, mo ti dir mo lasante inn ti permet mwa pran enn tipe de rekil. Me mo pran sa ti rekil la epi mo pou revini datak. Parski ena boukou de soz ki mo'nn koumanse dan la sirkonskripsion e ki mo bizin personelman, bann angazman personel ki mo bizin termine. Parski mo pa ti anvi trouv sa termine. Mo pou donn enn koudmin a Dorine ki laba. E biensir, lezot, tou seki dimoun anvi vini pou fer kiksoz favorab. E nou pou touzour la pou travay pou lepei. Non, nou pena okenn indikasion. Sa, ou kone, dernie ler, se la prerogativ de lider, de Premie Minis ki pou fer zafer parey. Mersi boukou. Koman? Sa rezilta o nimero 1, selon nou, Dorine Chokori antre. Non, non, ditou, ditou. Okontrer, mo ti atann ki nou mie ki sa. Parski nou kone nou travay, nou ena enn bilan e nou kapav ena laprev an imaz ou sir papie, li la. Dimoun, nou kone, li telman sinp, kapav dir, nanye pa'nn fer, nanye pa'nn fer, ou kapav montre li ou linet, li dir ou pa linet sa, me kan sa ena labarb, li dir non, pa labarb sa, me se koumsa, se zis la fason datake, de pozision. Me il faut rester honnête dans la vie. Il faut surtout savoir cette discipline de travailler pour le pays. Se pou sa ki mo'nn le fer politik otreman. E kouma zot kone, enn zafer ki mo ti anvi toultan dir, e kouma zot remarke o parlman, pandan 5 an, le trwa dernie lane, mo'nn gagn latak zis de lapar di PMSD, e mo ti, e zot pa arete, dayer zot pe kontigne fer li atraver bann rezo sosio, atraver bann mesaz ki degelas anver ma fami, me zanfan. E tou sinpleman, mo ti a voudre ki sela aret, parski mwa, mo pena nanye pou repros mwa. E si zot kapav fer li, al fer li, deklar li piblik, si bann latak ki zot pe fer la. Alor, an tout sinserite, ou panse si ou ti kandida, ou ti kapav amelior score la, non? Mo pa le panse, parski mo pa finn kandida. Wi, tou dimoun kone, nou ti ena enn gran, dayer, yer, bann la inn invit mwa, ena enn group dimoun pe atann mwa ankor o biro. E parski mo panse ki ena enn travay ki koumanse, enn vizibilite. Mo bizin dir ki, kan nou ti ariv an 2014 dan la sirkonskripsion nimero 1, le terin, mo donn zot enn indikasion ekonomik, bann terin ti pe vande a 14 000 roupi latwaz. Azordi, terin ant 25, 30 000 roupi latwaz. Li donn zot enn indikasion de kwa devini la sirkonskripsion. Donk, ou kapav dir, ou ti kapav sanz sirkonskripsion si ou ti kandida? Non, me mo touzour la. Mo touzour la e mo pou prezan. Si ou apele a okip enn bann responsabilite dan bann institision? Me biensir, mo pou fer oner o lider o pei e si ena pou depann, kouma mo dir, ki zanr de travay. Parski si mo pran rekil, se parski mo anvi trouv mo bann zanfan grandi, mo anvi okip enpe mo lakaz, e mo anvi retrouv enpe mo spor, e bann zafer ki mo kontan fer dan lavi. Ou pe kit lapolitik e le sosial? Non, mo ti touzour dedan e mo pou res dedan d'une certaine façon ou d'une autre. Enn ti mo pou sikseser? Ah ben, mo swet zot enn bonn kontiniasion, sirtou ki fode pa reinvant larou dan tou zafer, bizin, mem kan mo ti pran lezafer de lopozision ki nou ti pran gouvernman, mo finn touzour ena enn langaz ki mo dir, fode pa ki nou denigre le travay dezot. Nou bizin pran, mo panse enn dimoun li eli, pe inport son parti, li finn eli pou le bien. Se sa lide de venir dan lapolitik, parski zot anvi fer kiksoz pou zot sirkonskripsion. Me azordi, lezeleksion son deryer, ena enn desizion ki finn arive, enn desizion di pep ki finn la. Ena boukou de protestasion de lapar dezin e dezot, ke ena dimoun pe dir pa finn, non, pa figir lor la. Mo fami mem an gran nonb, mo kapav dir, ki finn avoy mwa mesaz, zot non pa figire, me kan mo dir zot, me se pa lafot, se parski kan zot vwayaze, e kan zot pa ti Moris, e sirman a se moman la, e se, kouma nou dir, onus on the person, lakomision elektoral, li fer seki bizin fer pou apel tou dimoun anrezistre zot kan bizin anrezistre. E biensir, nou tou fristre enpe kan nou dir nou pa gagn drwa de vot, nou pa finn al, nou al dan sant, nou pa trouve. Bizin verifie, hein, bizin verifie. E mintnan, kouma mo dir pou bann sikseser, mo dir zot, ben, bonn kontiniasion, nou bizin travay min dan lame, tou dimoun, lopozision, il faut être honnête dans nos déclarations. E se pou sa ki mo dir ki fode pa nou denigre le travay dezot. Si ena dimoun anvi donn koudmin, li bizin pran so koudmin dedan. Azordi, se le Premie Minis inn deklare, li Premie Minis pou tou le pei. E mwa osi, le zour ki mo ti vinn minis, mo ti vinn minis pou tou le pei. Mo ti depite de ma sirkonskripsion, me mo ti minis pou tou le pei. E vwala seki mwa, mo krwar, le langaz ki nou bizin tenir pou nou kapav gagn enn pei ki nou adore, enn pei arkansiel, enn pei dan linite. Nou tou Morisien, e mo tenir a rapel sa a tout lapopilasion. Enn lide lor sikseser? Mo sikseser? Kouma dir, bizin lotour. Nou pa kapav kone. Nou pa kapav kone. Kone, se, ena boukou de, tou dimoun anvi travay. Tou dimoun anvi vinn la, me selman ena sertin pos de responsabilite a se merit. E ki dimoun la, mo sipoze ki kan li pran, li, kouma mo dir, li pa reinvant larou, li kontign fer le travay e ameliore le sistem. Bizin ameliore. Mersi boukou. Ale.